Daw'r darlleniad y bore yma yn gyntaf o lyfr y Salmau ac yna o'r Testament Newydd. Yn gyntaf, Salm 118 a adnod 19 ymlaen. Agorwch byrth cyfiawnder i mi, do finnau i mewn a diolch i'r arglwydd. Dyma borth yr arglwydd, y cyfiawn a ddaw i mewn drwyddo. Diolchaf i ti am fy ngwrando a dod yn waredigaeth i mi. Ymaen a wrthododd yr adeiladwyr a ddaeth yn brif gongolfaen. Gwaith yr arglwydd yw hyn, ac y mae'r rhyfeddod yn ein golwg. Dyma'r dydd y gweithredodd yr arglwydd, gorfoleddwn a llawenhawn ynddo. Yr ydym yn erfyn arglwydd achub ni. Yr ydym yn erfyn arglwydd rholwyddiant. Bendigedig yw'r un sy'n dod yn enw'r arglwydd. Bendithiwn chwi o dir arglwydd. Yr arglwydd sydd yw, roes oleni i mi, a changau ymunwch yn yr ymdaeth hyd at gyrn yr allor. Ti yw fy niw, a rhoddaf diolch i ti, fy niw. Feth ddyrchafaf di. Diolchwch i'r arglwydd oherwydd da yw, ac yma ei gariad hyd byth. Nawr dyma ddarllen o'r unfed bennod ar 20 o'r Efengyl yn ôl Mathew. Yr unfed adnod ymlaen. Pan ddeithant yn agos i Jerusalem a chyrraedd Bethfage a mynydd yr Olewydd, anfonodd Iesu ddau ddisgybl gan ddweud wrthynt, ewch i'r pentref sydd gyferbyn â chwi, ac yn syth fe gewch asen wedi'i rhwymo ac ebal gyda hi. Gollwngwch hwy a dewch â hwy ataf. Ac os dywed rhywun rhywbeth wrthych, dwedwch, y mae ar y meistr ei hangen, a bydd yn ei rhoi ar unwaith. Digwyddodd hyn fel y cyflawnid y gair a lefarwyd trwy'r proffwyd. Dwedwch wrth ferch Seion, weled y frenin yn dod atat, yn ostynedig ac ymyrchogaeth ar asyn, ac ar ebol llwdyn anifal gwaith. Aeth y disgyblion a gwneud fel y gorchmynodd Iesu iddynt. Deithant ar asen ar ebol ato, a roesant ei mentyll ar ei cefn, ac ysteddodd Iesu arnynt. Teinodd tyrfa fawr iawn ei mentyll ar y ffordd, ac yr oedd eraill yn torri canghennau o'r coed ac yn ei teinu ar y ffordd. Ac yr oedd y tyrfaoedd ar y blaen iddo a rhai o'r tu ôl iddo yn gweiddi, Hosanna i fab Dafydd, bendigedig yw'r un sy'n dod yn enw'r arglwydd. Hosanna yn y goruchaf. Pan ddaeth ef i mewn i Jerusalem, cynhyrfwyd y ddinas drwyddi. Yr oedd pobl yn gofyn, pwy yw hwn? A'r tyrfaoedd yn ateb, y proffwyd Iesu yw hwn, o Nazareth yng Nghalilea. Boed bendith ar y darllen a'r gwrando o iair sanctaidd. Na bleidlais a da ni heddiw yn ceisio llais yr eglwys. A'r cwestiwn yn syml, ydych chi o blaid i ni ethol blaenoriaid newydd o'n plith ni. Ac mae'r broses yn un syml, a fyddwch cystal a chodi eich llaw os ydych chi'n bleidiol o ran y cais. Felly, a ydych chi felly yn bleidiol ac o blaid ethol blaenoriaid newydd un plith, os gwelwch yn dda. Dyna ni. Wel, mae'n edrych fel fod y mwyafrif yn cefnogi y cais,
efallai bod o yn synhwyrol cyn datgan unrhyw beth, fy mod i yn derbyn y pleidleisiau oddi ar Zoom hefyd. Ond mae'n edrych yn ffafriol iawn. A diolch o galon i chi am eich cefnogaeth. Fe bernhawn ein haddoliad nawr drwy ganu yr ail emyn. Rhif yr emyn 238. Ymlaen, ymlaen, frenhinol un, Hosanna, gweidda'r dorf gytun. Dan ni fel llwm, ymlwybra ymlaen, a phalmwydd dan ei draed ar daen, ac yn y blaen, rhif yr emyn 238. Gadewch i ni gynorthwyo'n gilydd mewn gweddi. Arglwydd ein Duw, ein bwriad heddiw dod ger dy fron yn ostyngedig ac yn llawn diolch. Nesawn atat ar ddechrau'r wythnos fawr. Dyma'r sul a wneithnos di, ac fe lawenhawn o gael bod yma yn dy bresenoldeb, boed yma yn dy gysygyr neu yn ein cartrefi. Bendeithio ni wrth i ni fyfyrio ar Iesu, y brenin tangnefedd, sy'n dod nid â chleddyf na bwau rhyfel, ond yn siarad heddwch ar cenhedloedd, ei lywodraeth sydd o fôr i fôr. Arglwydd, cynorthwyo ni yn nawr ein tad i nesau atat mewn gweddi. Nesewch at Dduw ac fe nesa ef atoch chwi. Gweddiwn y byddem yn teimlo'r addewid hon yn wir ynom ni heddiw, yn profiad y nawr o thras add gariad.
Diolch i ti, mae Duw i ti sydd wedi nesau at bobl ar hyd yr oesoedd, i'n nerthu, i'n goleuo, i'n maddau. Diolch i ti am Iesu Grist, y maen neu'r garreg a wrthodwyd, ond a ddaeth yn gongolfaen, i deml fawr y gobaith. Diolch i ti am ei fywyd, i weithredoedd nerthol, i farwolaeth ar y groes, a'i atgyfodiad fore'r trydydd dydd. Yn unau wedi'n meddiannu o'r newydd athgariad, arwain ni allan i'r byd i fod yn dystion i ti, ac yn gyfryngau bendith yn ein cymunedau, yn llesol, yn gariadus, yn ffyddlon. Y sawl sy'n teunu cangau'r palmwydd ar y ffordd o dan ei draed. Dilynwn dy ffordd fel y gallem barchu deddfau dy goron ddwyfol, a chyd gerdded fel y gallem ddwyn y brenin adref. Y sicrhau dy orsedd yn wastadol yn ein calonnau. Yn unau'n mwynhau nerth ac iechyd, meddyliwn yn nawr am y rhai sy'n gaeth neu'n flinderus gan afiechyd, gan lesgedd, gan ofid. Cyflwynwn hwy yn dyner i ddofal. Cofiwn am y rhai yn Myanmar a Gwlad Thai. Diolch i'r holl bobl sydd yn rhoi o'i gallu boed drwy lafur neu fel arall, tuag at liniaru poen dy bobl. Cofiwn ger dy fron y rhai sydd wedi gordoi a chymylau tristwch a galar, a gweddiwn ar ei neges fawr y Pasg wawrio arnynt o'r newydd i'w cysuro. Cofiwn am y byd yn ei helbulon, y byd sydd mor barod i ymddiried yn y grymoedd sy'n llenwi beddau, na foed i ni ymddiried ond yn gallu dy gariad anfeidrol, y grym sy'n gwacau beddau. Edrych arnom yn nawr yn drygaredd, a chymer ni o'r newydd yn eiddo i ti dy hun, wedi'n madda yn ein pechodau yn Iesu Grist, yr hwn a'n dysgodd wrthweddio y weddi fawr, ein tad.
Fe barhawn ein gwasanaeth y bore yma drwy gyd gannu rhif yr emyn 275. 272 mae'n ddrwg i ni. Arasyn daeth yr Iesu ci drwy eiraid borth Caersalem dref, a gweddai'r plant ar palmwydd fri, Hosanna, Hosanna, Hosanna iddo ef. Rhif yr emyn 272. Yr oedd y 10 o Fawrth 1980 yn Sul y Blodau yng Nghymru fel ym mhob rhan o'r byd. I bobl a oedd yn byw yng Nghymru ac ymlith Cymru Cymraeg, fe siglodd digwyddiadau'r diwrnod hwnnw nifer fawr o deuluoedd. Yn ein cymuned Gymraeg yng Ngwynedd roedd fel petai pawb yn adnabod rhywun a gafodd ei effeithio gan y digwyddiadau hynny. Yn yr 80au, a'r flynyddoedd lawer cyn hynny, roedd Sul y Blodau yn ddiwrnod pwysig yng Nghymru. Mynd i'r capel, ac roedd gennym ni y traddodiad o eddurno neu gosod bloda ar feddi. Roedd hefyd, wrth gwrs, yn ddechrau ar wythnos fawr y Pasg. Ar yr adeg honno, yn yr 80au ac ynghynt, roedd yn traddodiad gennym fel plant i fynd gyda mam i addurno bedd nain a taid. A mynd yr oedden ni i fynwent arbennig Eglwys y Crwys yn Nhalybont, ger Bangor. Ar y 20 o Fawrth 1980,
Yn y talabont arall, ger Aberystwyth, roedd hi hitha yn Sul y Blodau. Ac am 5 o'r gloch y bora, fe gyrhaeddodd 11 o swyddogion ac unedau arbenigol yr heddlu mewn lifrau i gartref y teulu Gruffydd. A dyma nhw'n curo yn drwm ar y drws. Dangoswyd gwarant yn cyhuddo Robert Gruffydd o ddifrod troseddol mewn perthynas a llosgi tai haf. Arestwyd y par priod. Robert yn cael ei gludo i ddalfa yn Llanelli ac Enid i briod yn cael ei chadw yn y ddalfa yn Aberystwyth. Gan adael i 3 mab ifanc i gael gofal mewn cartrefi pobl o gwmpas y pentref. Cafodd dilltiau'r heddlu yn ystod y cyrch hwn a elwyd yn Operation Tân, ferniadaeth lem. Roedd yn cael ei weld yn llawer iawn rhy dreisgar ac yn ymysodol. Ac roedd Robert Gruffydd yn ei ddyddiadur yn dweud fod y profiad wedi ei ddangos iddo dwrn o ddur yn y fanneg felfed. Yn wir, nododd Robert Gruffydd mae'r agwedd fwyaf brawychus oedd gweld ei wraig yn cael ei charcharu a'i blant yn cael ei gwahanu oddi wrthi. Gweitha yr holl trafferth a'r nifer fawr a gafodd ei harestio, ni dderbyniodd neb gyfrifoldeb am y tannau y tai ha yma. Ni chyflwynwyd unrhyw gyhuddiadau ffurfiol yn erbyn y rhan fwyaf o'r 50 a arestwyd. Ac ymhen chydig dyddiau roedd y mwyafrif wedi ei rhyddhau heb gyhuddiad. A bu ymateb chwyrn gan y cyhoedd ac arweinwyr cymunedol i'r arestiadau ar y sul hwn. Roedd cefndir crefyddol a diwylliannol y diwrnod yn golygu bod trigolion yn teimlo bod yr heddlu wedi dangos diffyg parch trwy gynnal cyrch mor greulon a di-sail a hynny ar Sul y Blodau. Cafodd y digwyddiad fel y gwyddoch chi ei alw ar herwydd yn gyrch Sul y Blodau. Cafodd gweithredoedd yr heddlu yn ystod yr hyn elwyd yn Operation Tân ei bernadu'n hallt. Ac mae cyrch Sul y Blodau yn 1980 wedi aros yn atgof atgas ac un o benodau tywyll hanes Brismona yng Nghymru, ac yn enghraifft o sut y gall gweithredu di-feddwl gan awdurdodau yn undicter gyhoeddus a hyrwyddo yr union achos yr oeddent yn ceisio i atal. A fedra i ddim meddwl am y sul pwysig hwn heb feddwl am y digwyddiadau hyn. Un o'r ymatebion mwyaf amlwg gan y bobl oedd gorymdeithio. A fe gafwyd gorymdau sylweddol yng Nghaernarfon y Pasg hwnnw yn 1980. Fe gafwyd digwyddiadau hefyd yng Nghaerdydd ac yn Aberystwyth. A cafwyd nifer o brotestiadau a hynny'n amlygu y dull di-drais. Gellir dadlau fod y digwyddiad hwn wedi bod yn un o drobwyntiau mawr yn hanes diweddar Cymru. Gellid bod yn gwbl sicr fod hyn ynghyd â therfysgoedd Brixton y flwyddyn dilynol a'r camweddau cyfreithiol y bomio yn Birmingham a Guildford wedi bod yn drobwynt yn hanes Brismona yng Nghymru ac yn Lloegr. Fe arweiniodd at ddeddf gwbl arwyddocaol a phwysig, sef deddf heddlu a thystiolaeth droseddol ym 1984. Nod y ddeddf honno oedd lleihau'r elfennau mympwyol a threisgar yr heddlu, gyda'r bwriad o sicrhau cyfiawnder yn seiliedig ar dystiolaeth gadarn. Yma, fe newidiwyd grym a gallu'r heddlu i weithredu, ac erlyn yn enw'r goran ar frenhiniaeth.
Ac yn fuan iawn, daeth gwasanaeth erlyn y goron i fod. Bellach, nid penderfyniad yr heddlu oedd iddi erlyn neu peidio bellach. A dyna beth oedd chwyldro cyfreithiol yn yr 80au. Ffordd newydd i'r goron a'r frenhiniaeth weinyddu cyfiawnder. Y pwyslais y tro yma ar y gwasanaeth o ran erlyn. Y pwyslais yn amlwg yn y geiriau neu teitl y gwasanaeth erlyn y goron. Pob dim bellach yn ddarostyngiedig i gyfiawnder a rheolau. Mae'r proffwyd Zecharia tua 5 canrif cyn Crys yn ein galw i droi'n llygad at rym a natur coron a brenhiniaeth. Yma ceir brenin sy'n dod heb drais gyda gwir gyfiawnder, brenin sydd yn achub nid trwy orchygu eraill, ond trwy ildio ei hun a gwasanaethu. Mae'r geiriau yma yn wybodus i chi gyd, ond mae'n bwysig i ni ailadrodd. Llawen ha fawr ferch Seion, blwyddian uchel ferch Jerusalem, weled y frenin yn dod ataf a buddugoliaeth a gwaredigaeth yn ostynedig ac ymarchogaeth ar asyn, ar ebol, llwdyn asen. Tiramaeth y cerbyd o Effraim a'r meirch o Jerusalem, a thorri'r ymaith y bwer rhyfel. Bydd yn siarad heddwch ar cenhedloedd. Bydd ei lywodraeth o fôr i fôr, o'r Eufrates hyd derfyna'r ddaear. Mae'r neges yn glir, nid yw gwir nerth yn cael ei ddangos mewn grym corfforol, ond mewn gostyngeirwydd, cyfiawnder ac ewyllus da. Ac mae'r weledigaeth yma yn un fawr, nid teyrnas leol yn unig, ond llywodraeth o fôr i fôr, brenin i'r holl ddaear. Felly, nid yn unig i bobl Israel, ond i'r cenhedloedd i gyd. Mae'r proffwydoliaeth hon yn dod yn fyw pan welwn Iesu yn marchogaeth i Jerusalem ar asyn ar sul y blodau, yn union fel y dywedodd Zecharia. Mae'r hyn oedd yn broffwydoliaeth bellach yn hanes, a mae'r hanes hwn yn dal i ddod â gobaith i ni heddiw. Rydym ar drothwy wythnos fawr. Yr wythnos oedd yn drobwynt hanes, nid yn unig yng Nghymru neu ar yr ynys hon, ond i'r byd. Mae'r digwyddiad yma yn llawn paradox neu gwrthgyferbyniad. Mae'n ddiddorol oherwydd mae'n llawn tensiwn, yn llawn cwestiynau sy'n ein herio hyd heddiw. Ond cyn i ni fynd i berfedd y peth, sylwch ar rhywbeth hynod arwyddocaol. Mae hanes gorymdaeth Iesu ar sul y blodau i Jerusalem wedi gofnodi ym mhob un o'r 4 efengyl. Fel y gwyddom, nid pob digwyddiad yn hanes Iesu sydd yn ymddangos ym mhob efengyl. Ond mae'r 4 awdur yn ystyried bod hanes sul y blodau yn ddigwyddiad cwbl ganolog. Mae'n hanfodol i'w cyfrif yng nghanol holl ryfeddodau bywyd Iesu. Beth mae hyn yn ei ddweud wrthym? Mae'n dangos fod yr achlysur hwn yn ffurfio trobwynt allweddol yn hanes yr iechadwriaeth. Mae'n nodi'r foment pan mae Iesu'n datgan yn gyhoeddus, yn ddiamwys pwy ydyw a beth yw natur ei deyrnas. Mae'n foment pan mae'r dewisiadau sydd o'n blaenau yn dod yn glir, dewis llwybr Iesu neu dewis llwybr y byd.
Mwyn deall yn iawn arwyddocâd gweithred Iesu, rhaid i ni ystyried cyd-destun ei oes. Yn nyddiau Iesu, byddai pobl Jerusalem yn gyfarwydd iawn â gorymdeithio. Gorymdeithiau mawreddog, yr ymerodraeth Rufeinig. Roedd y gorymdeithiau milwrol hyn, y triwmffws neu'r adfentws, yn ddathliadau o rym, llywodraeth a goruchafiaeth. Roeddent yn orymdeithiau lliwgar, swnllyd ac yn aml yn dilyn buddugoliaeth filwrol. A bydd cydfridog neu hyd yn oed yr ymerawdwr weithiau ei hun yn marchogaeth ar gefn ceffyl mawr pwerus wedi addurno. Gyrymdaeth neu achlysur oedd hi o awdurdod, o hyder ac o rym anorchwygol Rhufain. A'r ceffylau mawr yn rhan gynolog o'r holl profiad. Ac nid yn niwylliant y Rhufeiniad yn unig yr oedd y ceffyl neu'r march yn symbol o rym. Yn y traddodiad Celtaidd, roedd cysylltiad cryf rhwng y ceffyl a rhyfel, y diwiau ac arwriaeth. Enghreifftiau amlwg wrth gwrs yn ein lle yw'r Pedair Cainc y Mabinogion a hanes Llys Arthur. Roedd gan y Rhufeinwyr dau air am geffyl, ecwws. Dyma oedd y gair ffurfiol a chlysurol, ac yna cabalws, gair mwy poblogaidd, y tybir iddo ddod yn dilyn edmygedd y Rhufeiniaid tuag at feistrolaeth a champ y Celtiaid wrth farchogaeth. Wrth gwrs, mae'r gair ceffyl o hyd gennym ni yn y Gymraeg a cheval yn y Ffrangeg, ac yn ddiddorol, dyma yr iaith Ladin o bob iaith yn cael ei dalynwadu gan y ieithoedd Celtaidd. Drwy'r canrifoedd a ledled y byd, mae'r ceffyl wedi symboleiddio grym, awdurdod a gorsgyniad. A dyma ni yn cyrraedd paradocs neu gwrthgyferbyniad cyntaf yr hoffwn ni drafod ar Sul y Bloda. Ar y naill llaw, dyma ddiwrnod o ddathlu. Dathlu Iesu'r brenin yn marchogaeth i'r brifddinas Jerusalem. Mae'r dorf yn teunu dillad a'r cenghennau palmwydd ar y ffordd i ddangos ei croeso i'r brenin Arthur. Mae'r dorf yn bloeddio ei cymeradwyaeth ac mae'r brenin yn marchogaeth yn sŵn Hosanna i bobl. Bendigedig yw'r un sy'n dod yn enw'r arglwydd, Hosanna yn y goruchaf. Ond ar ba creadur y daeth? Fel y gwyddom, nid ar gefn ceffyl rhyfel mawr, ond ar ebol asyn. Anifal yr oedd y disgyblion wedi fenthyg. Drwy ddewis asyn, fe ddewisiodd Iesu gwrthgyferbynu'n llwyr a gorymdeithia Rhufeinig. Yn union fel y soniodd Zacharia fod y brenin yn dod yn ostyngedig ac ar gefn asyn, a'r grefn creadur oedd yn gyfarwydd i'r bobl gyffredin yn ei gwaith neu yn ei bywyd o ddydd i ddydd. Yng nghyd-destun y Dwyrain Canol, yr asyn oedd cerbyd y tlawd, cerbyd y werin, y Volkswagen, os hoffech chi. Wrth gwrs, mae'r dewis yn un bwriadol. Mae gweinidogaethu Iesu yn cyfleu yn dydy patrwm o gyflawni proffwydoliaethau, ymwybyddiaeth ddofn a chlir o gynllun dwyfol. Gwyddai'n iawn beth oedd ei dynged ar y ffordd yr oedd ei amddiddewis y Pasg hwnnw. A pan dwi'n sôn am y ffordd, dwi'n ei feddwl ym mhob ystyr. A dyma ddatgelu yr ail baradocs, yr ail gwrthgyferbyniad. Mae'r Efengylau yn dweud bod Iesu'n dod i Jerusalem o Bethfage, o Bethania, ac hefyd ar y ffordd i fynydd o'r Olewydd,
A mae hyn yn awgrymu I fod wedi defnyddio'r porth dwyreiniol, neu borth yr olewydd. Yn gelwir y porth hwn yn aml yn borth aur yn y traddodiad Iddewig a Christnogol yn yr Eglwys Fore. Mae'r porth yn wynebu'r mynydd yr olewydd, ble mae o sef Iesu am gael ei arestio ac yn edrych tua'r dwyrain. Yn ddiddorol iawn, roedd y porth hwn yn agos I gysygyr y deml ac yn gysylltiedig â dyfodiad y Meseia yn y traddodiad Iddewig. Mae'r proffwyd Ezekiel ym mhennod 44 yn sôn am y porth dwyreiniol. Mae o'n lle iddo fo sydd yn lle caeedig a fydd yn cael ei gadw ar gyfer y tywysog. Fel soniodd Gwilym Hiraethog yn ei emyn enwog am yr Iesu, y fo yw tywysog bywyd, pyr yn marw, marw I brynu'n bywyd ni. A mae'r holl agweddau hyn o ran y dewis, o ran y daith a'r cyfeiriad, yn ychwanegu at arwyddocâd y ffordd y mae'r Iesu wedi ei ddewis. A sut oedd? Mae'n drwg gen I. Ac nid yn unig mae gwrthgorbyniad o ran y modd mae Iesu yn cael ei gludo neu'n teithio i'r ddinas. Mae o i'w gwrthgyferbynnu yn amlwg iawn gyda'r pomp ymerodraethol sydd yn enyn ofn. Mae o'n gwrthgyferbynnu yn berffaith y llawenydd naturiol a chroeso y bobl. Fel y gwyddoch chi efalla, roedd gyrymdaeth o Rhufeiniaid yn dod trwy borth hollol wahanol. Roedd yn arfer gan y Rhufeiniaid I orymdeithio drwy borth y gorllewin, o wybod bod gwrthryfel yn y gwynt neu sion o led fod na wrthryfel, fe ddaeth y fyddin I mewn y pasg hwnnw, dan orymdeithio y triwmffws drwy borth y gorllewin. Y dwrn o ddur yn y faneg felfed os hoffech chi. Yn Jerusalem roedd caer y Rhufeiniaid ar yr ochr orllewinol. Gelwyd hi yn gaer Antonia, cof am y cydfyridog enwog Mark Antony. Fe'i codwyd dan orchymyn y brenin Herod Fawr. Ac bod sawl herog yn y Beibl, y fo oedd yr Herod a geisiodd lladd y baban Iesu yn hanes y geni. Y fo oedd wrth raidd codi'r gair hon. Ac yn y gair hon y cafodd Iesu ei gadw, ei holi, a'i fwrw cyn ei groesholi, hoelio. Yma y credyd y cafodd yr Iesu I ddwyn o flaen ei well. Ei well ar y diwrnod hwnnw oedd wrth gwrs Heilat. I Iesu ddod o'r dwyrain a byddai'n rhufain o'r gorllewin, daw y ddau rym yn ystod yr wythnos fawr y Pasg ben a'i gilydd a fewn muriau'r ddinas. Y Sanhedrin, y deml, y gyfraith, yr Iddew a chyfiawnder rhufain. Grym y traddodiad, y gyfraith, grym gormes yn erbyn grym un dyn. Os hoffech chi, dyma y siampl o nerth un dyn sydd yn arwain at alluogi drwy gariad a ffydd, yn erbyn nerth sydd yn ceisio gorfodi, gormesu trwy ddwrn ac ofn. Y trydydd gwrthgyferbyniad neu baradocs y geir yma yw disgwyliadau oedd gan y bobl o'r Meseia ac felly Iesu ar y diwrnod hwnnw. Roedd y goel gyhoeddus yn mynnu mai rhyfelwr grymus fuasa'r Meseia, yn arwain byddu'n rhyfel yn erbyn y Rhufeiniaid. Ac i'r dorf ymateb yn gadarnhaol wrth groesawu i'r ddinas. Ond wrth I Iesu ddangos nad oedd y Meseia yr oeddent yn ei disgwyl, yn fuan iawn
trodd y bonllefau'n wawdio ac yn ddilorni. Roedd nifer yn tybio a nifer heddiw yn tybio, ond i Chan Safins oedd y cyfan. Tân sydd yn cynna ac yn diffodd yr un mor gyflym. Roedd y dorf wedi dewis cam ddeall ei neges, gan nad oedd yn cyd-fynd gyda'r hyn roedden nhw yn ei ddisgwyl. Mynnodd Iesu fod ei frenhiniaeth yn wahanol, ei fod yn brwydro rhyfel gwahanol drwy ddulliau gwahanol. Gweithredu yn hytrach na siarad. Gwelwyd hyn droion yn weithredoedd proffwydi'r Hen Testament. Fe gofiwch chi y proffwyd Jeremia yn gwisgo iau fel symbol o gaeth wasiaeth ac yn prynu darn o dir fel symbol o obaith. Dyma'n union a wnaeth Iesu ar Sul y Blodau. Roedd gweithredoedd Iesu y Sul hwnnw yn fwy pwerus na geiriau. Aeth Iesu fel y gwyddom ni i ffau ei wrthwynebwyr, y deml, cysygr ei dad, dymchwelodd y byrddau a chyhyddodd weision a meibion anas o droi tŷ ei dad yn ogof lladron. Yno, yn y ddinas, mynnau aros ymhlith ei arlwydwyr. Pawb oedd wedi camddeall ei neges. Cythryddodd y crefyddwyr a chynhyrfodd y werin, ac yn diwedd cornelwyd ef gan archorffeiriad a rhaglaw Rhufeinig. Yn y deml y diwrnod hwnnw, roedd Iesu'n apelio yn enw'r cenhedloedd i gyd, ar i'r rhagfuriau a ffiniau gael ei dymchwel unwaith ac yn byth, ac i'r deml ddod yn dŷ gweddi i'r holl genhedloedd fel dywed Marc yn ei efengil. Yn union fel roedd Martin Luther King yn apelio yn ei freuddwyd fawr am i'r dŷ a'r gwyn gerdded law yn llaw. Felly roedd Iesu yn y deml yn apelio at yr efen gyfanfydol ymhlith i bobl ei hun a traddodiad Iddewig. Mae'r Iesu ar y foment hon ac ar bob Sul y Blodau yn dangos i ni fod yna ffordd arall o fyw, o weithredu ac o arwain ac o wrthsefyll. Rhaid ni benderfynu ai ceffyl neu asyn ydyn ni am ei ddefnyddio. Ydyn ni am ryfela neu ydyn ni am fod yn geidwad heddwch. Ydyn ni am dderbyn gorthrwm neu ydyn ni am gymodi, trais neu ydyn ni am fod yn ddidrais. Ydyn ni am sicrhau camwedda ein cymdeithas neu gyfiawnder. Pwrpas gweinidogaeth Iesu oedd dangos i'r genedl na dull trais a lladd oedd y ffordd ora o airgyhoeddi'r genedl, a'i atgoffa trwy ysgwythorau mae cyfiawnder, gwirionedd a thrigaredd oedd nodweddion y deyrnas. Dyna'r dewisiadau sylfaenol, a fe osodwyd hynna o'n blaen ni ar Sul y Blodau yn Mawrth 1980. Fe hefyd roddwyd y dewisiadau yna yn oes yr rymdaeth yr Iesu ar ddechrau yr wythnos fawr. A dyma ddewisiadau sydd o'n blaenau o hyd heddiw. Gofynnwch i'r glowyr, yr ymladdwyr tân, athrawon Cymdeithas yr Iaith, merched Comin Griman, ar sut y dylsem o'r ymdeithio. Mae'r gorymdeithio gorau yn mynd law yn llaw ac ymledd yn ddidrais dros hawliau. A mae'r canlyniadau yn tystio hynna. Dywedodd Iowan Calvin unwaith, mae allwedd i borth y nefoedd yn hongian wrth waelod y groes. Ac ar Sul y Blodau mae'r Iesu yn dechrau agor y porth ei raid hwnnw, drwy ddangos ffordd newydd, ffordd gwileidra
a chariad. Dyma'r frenhiniaeth sydd ei angen. Mae'r gorsedd y frenhiniaeth honno, nid ymhalas Herod neu ynghair filwrol Antonia, ond mae o'i gael yn y galon. Ysgrifennodd William Shakespeare yn ei ddrama Macbeth, "Life is but a walking shadow, a poor player that struts and frets his hour upon the stage, and then is heard no more." Ond ar y sylablodau a'r wythnos fawr sy'n dilyn, cawn brofi fod bywyd yn gallu bod yn fwy na chysgod, yn fwy na drama fer. Yr unig amod yw'r angen i ni deithio ar hyd ffordd arall, ffordd y deyrnas. Ar y groes gwrthododd Iesu daro'n ôl. Ni chlywyd yr un gair o gysineb o ienau. Hawdd iawn fyddai ni regi, hawdd iawn fyddai iddo regi ar y milwyr oedd yn pwyo neu yn cnocio'r hoelen i'w gorff. Gallai'n hawdd gyhuddo i ddisgyblion o'i adael yno ar ei ben ei hun, ond fe wirthododd o'n wneud hynny. Beth wnaeth o, wrth gwrs, oedd caru, madda, cyfleidio a thrigarhau. Felly heddiw, wrth i ni gofio'r digwyddiadau hynny yn Jerusalem, digwyddiadau sy'n cael eu cyfnodi'n fanwl gan bob un o'r efengylwyr, mae'r Iesu yn dal i'n herio ni ar cwestiwn, newch chi gerdded fy llwybr i, neu ydych chi am fyny troedio eich llwybr eich hun? Ar sul y blodau, mor hawdd yw i ni gael yn hudo gan fo'n llefa'r dorf a gorymdeithio'n hyderus a beiddgar yn Iesu'r brenin. Ac yna, fel Sioni bob ochr yn cefnu ar Iesu pan y cyhyddir ef, neu pan rydyn ni yn gwadu yr Iesu ac yn cael ein anodd amddiffyn ei enw a'n cred mewn cymdeithas. Tra mae'n hawliau sifil yng Nghymru o'r 80au ymlaen wedi derbyn y parch sydd yn dyladwy, mae'n parch at bwysigrwydd a throddodiad y diwrnod hwn wedi ddiwrywio. Cael ein hudo gan fympwy a ffasiwn y dorf efallai. Mae'n bwysig ein bod ni'n cofio am bwysigrwydd ein cenedl wrth gwrs, ond y bennaf oll yn bod ni yn cofio heddiw mae pobl ysbrydol ydyn ni, pobl y ffydd ydyn ni, sydd yn cofio'r arwr tawel, sydd yma i nerthu. Dathlwn yr elfennau hyn ar sul y blodau. Elfennau sy'n anghyfarwydd i fyd a chymdeithas bellach. Yn enw'r Iesu hwnnw a farchogodd asyn, fel y gallem ni gan fod y ffordd arall honno. Ffordd y deyrnas, ffordd y bywyd, mwyn ei enw. Amen. Fe glown ni'n haddoliad y bore yma drwy gydganu Rhif yr Emyn 250. Pwy sy'n dwyn y brenin adref, pwy sy'n caru gweld ei wedd, pwy sy'n parchu deddfa'r goron ac yn dilyn llwybr ar hedd. Hwn fydd mawr dros y llawr, dewch i'w hebrwng ef yn nawr. Rhif yr Emyn 250.
Pwy sy'n dwyn y brenin adref, pwy sy'n caru gweld ei wedd, pwy sy'n parchu deddfa'r goron ac yn dilyn llwybrau hedd. Hwn fydd mawr dros y llawr, dewch i'w hebrwng ef y nawr, boed bendith Duw arnom ar sul y blodau ac yn wastadol. Amen.